Momen ketika Wancoy muhasabah diri. Oh, enak ya, Joy. Emang enak, kita harus muhasabah. Gue nggak selama ini, mohon maaf, gue udah nyakitin lo selama kalau kita di luar kota istirahat. Ada baiknya ke depannya kalau emang kita ada kerjaan luar kota, gue sendiri tidurnya. Gitu, yang benar gitu Bib. Iya. Ngobrol ya. Itu, benar. Kalian berdua deh. Coba. Oh, emang mereka nggak mau. Gue mau, tapi mau karena